عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para masyayikh, para èbhu nyaè, para hadirin hadirat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus sahibatul fadilah Nyai Hajah Thayyibah sakeluarga sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor kaagungannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat bân salam moghâ-moghâ tettep bâdâ junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, è saat samangkèn bhâdhân kaulâ bâdâ è dâlem acara alumni sè ampon biyasa èbâdâ'aghi, sè insyaallah ampon du kalèna bhâdhân kaulâ ngèssè'è neng ka'dinto tempat. Langsung bisaos Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'anul Karim, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم," hè orèng-orèng sè ngèmanaghi dâ' ka, اتقوا ربكم, tako'a bâ'na dâ' ka Pangèranna bâ'na, الذي خلقكم من نفس واحدة, sè adhâddhiyâghi bâ'na kabbhi dâri sèttong orèng. Èngghi panèka dâri Nabbhi Adam. وخلق منها زوجها. Pas Allah Ta'ala adhâddhiyâghi dâri sèttong orèng jârèya, dâri Nabbhi Adam, jhâjhudhuna bâbu' Hawa. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Marè jârèya Allah Ta'ala nebbhârraghi orèng-orèng lakè' bân orèng binè', molaè dâri Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Syits, sampè' ka Kanjeng Nabbhi Muhammad, sampè' ila yaumil qiyamah. Dhâddhi, asal molana manossa panèka dâri Nabbhi Adam. Orèng èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala dâri sèttong manossa. Coma Nabbhi Adam malolo. Anapun jhâjhudhuna bâbu' Hawa, maka panèka ta' èdhâddhiyâghi dâri orèng laèn. Èdhâddhiyâghi dâri Nabbhi Adam. Berarti orèng lakè' sareng orèng binè' panèka dâri sèttong kadhâddhiyân. Maka dâri panèka, ketika orèng binè' ajhâjhudhun sareng orèng lakè', maka orèng lakè' samasthèna ngangghep jhâjhudhunna, ngangghep binèna panèka sapotong, sabâgiyân dâri abâ'na dhibi'. Dhâddhi, lamon sabâgiyân dâri abâ'na dhibi', maka lamon ètobi' neng è soko, panèka jhughâ èghârâssa sakè' dâ' ka laènna soko jhughâ, karna panèka sèttong bhâdhân. Dhâddhi, orèng lakè' bân orèng binè' panèka èghi dâri sèttong bhâdhân. Dhâddhi, maksoddhâ mu'amalana orèng lakè', para lakè', para kaum bapa' dâ' ka para kaum èbhu, panèka padâ kalabân amu'amalah dâ' ka abâ'na dhibi'. Lamon sakè' neng è sèttong anggota, maka sakè' sadhâjâna. Dhâddhi, maksod dhâri panèka, orèng lakè' kodhu bânnya' ngabruwin dâ' ka orèng binè'. Bânnya' ngala dâ' ka orèng binè'. Karna ar-rijal qawwamun 'alan nisa', orèng lakè' panèka dhâddhiyâghi. Dhâddhi, ponapa sè èghârâssa'aghi orèng binè' èdhâddhi èghârâssa'aghi jhughâ orèng lakè'. Maka panèka sè èmaksod mu'asyarah bil ma'ruf, agaulin kalabân bhâghus. Dhâddhi, agaulin kalabân bhâghus, agaulin orèng lakè' dâ' ka orèng binè' kalabân bhâghus, panèka ibadah. Ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè tadâ' ghânjhârânna. Bâdâ ghânjhârânna. Sampè' èdhâbuwâghi, "Hatta ma taj'alu fi fi imra'atika." Neng è dâlem hadis, sampè' sesuatu sè èsabâ' neng è lèsanna binèna sampèyan. Ca'èpon neng hadis. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tor kadhâng Tor kadhâng orèng lakè' panèka, ca'èpon sè ulama panèka èterrangaghi, terrangaghi ala sabilil muda'abah, ing attasè jhâlân aghâjâ'. Dhâddhi aghâjâ' ketika ngakan, sè binè' ompamana dhujân dâ' ka jhuko' atè. Sè lakè' panèka ngala' atè èdulâng sè binè'. Ala sabilil muda'abah. Attas jhâlân ghâjâ', panèka jhughâ bâdâ ghânjhârânna. Bân panèka jhughâ ibadah. Rasulullah panèka ampon palèng moljâna manossa. Tadâ' sè ngèn dhâri Rasulullah. Pasèra? Sayyidul Anbiya. Wo, palèng. Tapè Rasulullah sallam ghi' aghâjâ' bân kaluwargana. Sayyidatina Aisyah pernah sareng Kanjeng Nabi èajhâk berlari-lari. "Ayo, Aisyah, bâng-tabângan bi' engko', yu'." Panèka Kanjeng Nabi. Ya, tas mursyid polè panèka. Aghâjâ' bân Sayyidatina Aisyah. Panèka mu'asyarah bil ma'ruf. Kalabân agaulin kalabân bhâghus. Karna orèng lakè' èngghi panèka orèng binè', orèng binè' èngghi panèka orèng lakè'. Dhâddhi sadhâjâna bhârâng sè èkasossa orèng binè', masthèna jhughâ èkasossa orèng lakè', sè sadhâjâna èkabhunga orèng binè' jhughâ èkabhunga orèng lakè'. Terros, ponapa hikmatta Allah Ta'ala adhâddhiyâghi orèng binè' dhâri tolang roso'na orèng lakè'? Èdhâddhiyâghi tolang roso'na orèng lakè' sopajâ ca'èpon orèng binè' panèka selalu bâdâ neng è dâlem atè orèng lakè'. Dhâddhi, selalu orèng lakè' panèka alindhungin orèng binè'. Dhâddhi, panèka sè èmaksod, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi mawaddah bân rahmah. Dhâddhi, maka mu'asyarah bil ma'ruf panèka sanget ditekankan dâ' ka orèng lakè'. Lastarè ampon hagghâ orèng lakè'. Mangkèn karè hagghâ orèng binè'. Orèng binè' ponapa hagghâ dâ' ka orèng lakè'? Sèttong coma tho'. Adâ' polè. Sè dhâddhi kabhângghâ'ânna orèng binè' sampè' sowarghâ, sowarghâ panèka andi' bâllu' labâng. Labâng panèka, labâng panèka, labâng panèka, labâng Rayyan, labâng panèka. Ghu'-agghu' èbukka' sadhâjâna labâng sowarghâ, dipersilahkan dâ' ka orèng binè' sè ngalakonè panèka maso' dâri dimma'a bhâi bâ'na. Panèka tasyrif, sèttong kamoljâ'ân sè sanget molja. Sèttong coma tho'. Ta'at dâ' ka sè lakè'. Tho' panèka. Neng è sadhâjâna parkara sè ta' nyèmpang dâri syarè'at. Ta' nyèmpang dâri syarè'at. Ta'at dâ' ka sè lakè', sajân ta'at, sajân èkabâris ana' sè saleh. Sajân membanggakan dâ' ka atèna sè lakè', sajân, ponapa, mendorong dâ' ka sè lakè' è dâlemma urusan aghâma ila akhirih, maka panèka sajân tèngghi pangkaddhâ. Terbukti kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujaha, dakhalat min ayyi abwabil jannati sya'at." Orèng binè' jârèya mon abhâjâng lèma bâktona, tho', kèng karo coma abhâjâng lèma bâkto. Apasa neng è bulânna, tho', sataon kèng karo coma sabulân. Artèna, ngala' jib lolo, tho', tapè wa atha'at zaujaha, ta'at dâ' ka sè lakè'. Dakhalat min ayyi abwabil jannati sya'at. Maso' dâ' ka labâng sowarghâ dâri dimma labâng sè èkasokanè. Tapè panèka, masya Allah, panèka maha berat. Maha berat. Dhân kaulâ ollè èngghi acarèta embu' sakadârâ panèka. Embu' bâdân kaulâ, Nyè' panèka majhâdi'in sèdhâ. Majhâdi'in è bindhâng sèdhâ. Pas mator dâ' ka aba bâdân kaulâ. Majhâdi' ka'dinto sèdhâ neng è bindhâng. Èngghi pon Gus ah dhika alabât ka bindhâng. Tapè sènga' jhâ' lebbi dâri 2 jhâm entar molèna. Nèka ghi' tadâ' motor, ghi' dokar, Mbak. Èngghi, ya. Pas aba panèka maso' ka jeddhing. Aba panèka ka jeddhing abit. Thayyibah panèka onèng. Wah, abit ngono. Anyè' panèka mangkat ka bindhâng, sret. Ghun dâpa' ka bindhâng, ta' alèngghi dâ' kanan. Poko' la marè, engko' la marè alabât, engko' molèya. Dhâddhi, neng è bindhâng panèka ampon la kusu-kihu sadhâjâ. Dâ' remma, engko' bân kèyaè èyèdhinè sènga' ta' ollè lebbi dâri 2 jhâm. Dhâddhi engko' la molèya. Molè, ghubâr, dâpa' ka ambunten, ghun dâpa' aba panèka pas kalowar dâri jeddhing. Ghellâ' mangkat ka jeddhing panèka. Lucu. Pas atanya dâ' ka nyè' panèka. "Dhika ghi' ta' mangkat?" Mator, "Ampon dâteng ka'dinto, ya." "Napè? Dâteng pon dhika, ya?" "Èngghi ampon dâteng, ampon." Masya Allah. Mako dhika orèng budhu nyamana dhika ta'at ka sè lakè'. Dhâddhi, masya Allah panèka. Ta'at dâ' ka sè lakè', è sadhâjâna ponapa hal sè ta' nyalèmpang dâri syarè'at, panèka kunci kabahagiaan, kamoljâ'ân sè lowar biyasa ghu'-agghu' neng akhèrat. Maka panèka, masya Allah, sajân ponapa adampingin sè lakè' Ketika sè lakè' ada'wa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamon ompamana sè lakè' orèng ahli da'wah, dâteng dâri da'wah, lemah, atabâna ompamana orèng lakè' bânnè ahli da'wah, tapè ahli, ponapa nyamana, ahli kasab, ahli ma'isyah, dâteng dâri sabâ, apellowan, dâteng dâri toko, pellowan, ghun dâpa' dâ' ka compo'en, èsèyabin andhuk bân sè binè'. Masya Allah. Ghânèka al-mar'atus shalihah allati idza hadarat sarratka wa ata'atka wa sarratka, wa idza ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malika. Orèng binè' sè shalihah èngghi panèka bâdâ duwâ'. Sèttong, ketika sampèyan hadir, artèna bâdâ neng è po'-compo'en, tugassa orèng binè' panèka bâdâ duwâ', ta'at dâ' ka sè lakè' bân salalu mabhunga dâ' ka sè lakè'. Panèka bâdâ contona Sayyidatina Khadijatal Kubra. Masya Allah. Sayyidatina Khadijatal Kubra, è sa'at-sa'at Kanjeng Nabi sossa, Sayyidatina Khadijah selalu adampingin Kanjeng Nabi. È sa'at-sa'at Kanjeng Nabi para' putus asa, Sayyidatina Khadijah sè menguatkan hati Kanjeng Nabi. È sa'at-sa'at Kanjeng Nabi bhuto dâ' ka perbhântowan, maka artana Sayyidatina Khadijah sadhâjâ dikorbankan èbâghi dâ' Kanjeng Nabi. Bahkan, subhanallah, Sayyidatina Khadijah pernah adhâbu, "Ya Rasulullah, lamon abdhina matè, pas abdhina dhâddhi tolang-tolang, ampon dhika bâdâ neng è kobhur, jhâ' sakènga tolang-tolang ka'dinto bisa èjhuwâl, èparèngaghi dâ' ka ajunan kaangghuy dhâddhi dakwah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èjhuwâl tolang ka'dinto." Masya Allah. Dhâddhi ka'dinto, ketika hadir, ketika bâdâ neng è dâlem po'-compo', ata'atka wa sarratka, ta'at dâ' ka sampèyan sè lakè', bân mabhunga dâ' ka sampèyan, salalu mabhunga, wa idza ghibta anha, bân è bilâ sampèyan sobung neng è po'-compo', teppa'an mèyos, teppa'an ponapa, hafidhatka, hafidhatka fi malika wa nafsiha. Ajâgâ duwâ' parkara. Ajâgâ abâ'na bân ajâgâ artana sè lakè'. Ta' ghâmpang ngala' dâ' ka artana sè lakè', ta' ghâmpang ila akhirihi. Maka panèka, masya Allah, kanè'matan sè sangat rajâ. Dhâddhi, hikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi Babu Hawa, èdhâddhiyâghi dâri tolang roso'na Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam, liyaskuna, litaskuna ilaiha. Nabi Adam panèka kan èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala. Èdhâddhiyâghi dâri cellot, èdhingghâl sampè' 40 taon. Aropa manossa, tapè sobung errohna èsabâ' neng è lowarra sowarghâ. Malaèkat kalowar maso' dâri sowarghâ, "Apa rèya ma' bâdâ makhluk enga' rèya rèya?" Tapè saamponna èserrop erroh, dhâddhi manossa, dhâddhi Nabi Adam, èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Pas Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng èlmo dâ' ka Nabi Adam, Maka Nabbhi Adam angongkolè dâ' ka sadhâjâna malaèkat kakabbhi. Lah, èterrangngaghi bahwa Nabbhi Adam bâdâna neng è sowarghâ, bâdâ è sowarghâ, panèka ampon sadhâjâ èparèngaghi bân Allah Ta'ala. Istanana, wa'-buwâ'ânna, songayya, dhâ'ârânna sadhâjâ. Nabbhi Adam pagghun ta' tennang. Tapè ta' èkaonèngè jhâ' ponapa sè ta' tennang. Salalu, engko' rèya ngakan nyaman, wa'-buwâ'ân rèya kabbhi ila akhirih pon nyaman, nyaman. Ma' ta' tennang pagghun. Kadhibi' Nabbhi Adam. Ta' nemmo bhâreng. Ta' onèng jhâ' ponapa sè ta' tennang. Akhèrra Nabbhi Adam asarèn. Sampon asarèn, ècabut bân Allah Ta'ala tolang roso'en sè kacèr, èdhâddhiyâghi bâbu' Hawa. Nabbhi Adam ketika jâgâ abhungo nangalè'è orèng binè' bâbu' Hawa, pas langsung kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sèfat katertarikan è dâlem atèna Nabbhi Adam, langsung tertarik. Arèya engko' sè ta' tennang, molaè ri'-bâri'in. Arèya, satèya rè engko' tennang la'an. Wah, entar dâ' ka bâbu' Hawa. Entar dâ' ka bâbu' Hawa, toron Malaèkat Jibril. Adhâbu dâ' ka Nabbhi Adam, "Mangkèn ghâllu, jhâ' pas laju dâpa' entar-entar sampèyan. Sampèyan nèka ghi' ta' akabin kèyan bân bâbu' Hawa. Mangkèn ghâllu." Maka akabin. Kalabân mas kabin, mas kabinna Nabbhi Adam dâ' ka bâbu' Hawa ponapa? Asholawat dâ' ka Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Kanjeng Nabbhi panèka ghi' ta' èdhâddhiyâghi. Dhâddhi, lastarè panèka, ampon, ponapa nyamana, dhâddhi judhu, pon senneng bâdâ neng sowarghâ. Allah Ta'ala adhâbu dâ' ka Nabbhi Adam bân bâbu' Hawa, "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Jhâ' nyemma' bâ'na dâ' ka kajuwân arèya, maka bâ'na dhâddhi orèng sè zalim. Bâdâ sèttong kajuwân ècegghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâ' ngakan dâri kajuwân rèya. Maka, bâbu' Hawa partama panèka sè arayu Nabbhi Adam. Dhâddhi panèka jhughâ pelajaran jhughâ buat manossa. Arayu Nabbhi Adam, èrayu kalabân sètan, "Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin." Sè sètan ngoca'aghi, "Panèka sampèyan ta' ècegghâ bân Allah Ta'ala dâri ka'-bhungka'an panèka, sakèng karana sampèyan nèka mè' lè kekal neng è sowarghâ. Lamon sampèyan ngakan panèka kekal neng è sowarghâ." Nabbhi Adam bân bâbu' Hawa è bâkto panèka ta' onèng jhâ' bâdâ orèng lècèk. Karna panèka ghi' ta' onèng, ghi'ân ghi' ta'. Maka panèka parcajâ dâ' ka Iblis. Maka akhèrra bâbu' Hawa arayu, arayu, arayu Nabbhi Adam, maka pas bâbu' Hawa metthèk. Metthèk ka'-bhungka'an panèka, ka'-bhungka'an panèka ternyata teppa' dâ' ka gandum. Bhungkana gandum. Dhâddhi panèka, ponapa nyamana, ka'-bhungka'an dhâ'ârân sè ècegghâ bân Nabbhi Allah, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabbhi Adam, justru panèka sè dhâddhi makanan poko'en manossa. Karna neng è sabânnya'an, bâgiyân bânnya' penghuni dhunnya panèka makanan poko'en gandum. Coma Indonesia panèka beras, bâgiyân ka tèmorra panèka beras, tapè manabi ka bârâ'ân panèka gandum, roti ila akhirih kan. Ampon adhâ'âr dâ' ka gandum, maka akhèrra èusir bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatoron dâ' ka alam dhunnya kalabân hikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân. Ketika, è dâlem riwayat èterrangaghi, ketika Bâbu' Hawa, panèka sèttong carèta jhughân, karena Bâbu' Hawa lambâ' ta' haid, bhunten. Ketika metthèk dâ' ka gandum panèka, maka gandum panèka kalowar ghetta. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'ân la makalowar ghettana ka'-bhungka'an jârèya, bân sèngko' bâ'ân bhâkal èpakalowar dârâ bâ'ân bân na' potona sampè' dâ' ka arè kèyamat." Dhâddhi, panèka arantai-rantai dâri partama Bâbu' Hawa terros èbârisaghi dâ' ka na' potona. Lastarè panèka, Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam molar 300 taon bâdâ neng è dhunnya, ta' pernah onga' ka langngè' karena todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala parnyo'on ma'afna Nabi Allah Adam, maka pas sobung dhusana polè. Alhasil, Nabi Allah Adam panèka sakèng hikmah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, lamon manossa ngalakonè mukhalafah, ngalakonè sesuatu bhârâng sè aropa'aghi dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panèka ampon lakar la tinatu Adam alaihi salatu wassalam. Sèttong bârisan dâri bângatowa. Tapè jhâ' ngala' dhusana malolo. Nabi Allah Adam nyo'on sapora dâ' ka Allah Ta'ala, maka samasthèna jhughân nyo'on pangapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kalabân sabâb kasebbhut, manossa panèka èdhâddhiyâghi ngalangkongè dâri para malaèkat. Dhâddhi, asal mola manossa, minhuma rijalan katsiran wa nisaa, terros èkembangbiakan bân Allah, rèng lakè', rèng binè', rèng lakè', rèng binè', ila akhirih. Setiap Bâbu' Hawa lahir, masthè lahir kembhâr. Lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè'. Masthè panèka, selalu, setiap lahir, setiap lahir masthè panèka. Bâbu' Hawa lahir 80 kalè, berarti 160 pottra. Panèka sadhâjâ nyapo' ka ngodi'in Bâbu' Hawa bân Nabi Adam. Dhâddhi, kan sampè' nyapo' ka kompoy, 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 kompoy. Setiap lahir, masthè lahir ana' lakè' binè'. Coma neng è syarè'addhâ Nabi Adam, mon sè lahir neng è sèttong kalahiran panèka ta' ollè èkabin. Dhâddhi, mon lahir samangkèn, pas lahir polè, ka sè lahir sè jhung budiyân, sè binè' panèka èjhudhuwâghi bân tarètan sè lahir sè adâ'ân. Sè lakè' sè adâ'ân èjhudhuwâghi bân sè binè' sè jhung budiyân. Pas è bâkto panèka, Qabil lahir abhâreng kalabân kembhârna, kembhârna panèka ca'èpon, ghi ca'èpon è dâlem riwayat panèka, dhân kaulâ ghi pèra', menapa, ngandhiyâghina, ca'èpon panèka raddhin. Dhâddhi, panèka, sè Qabil panèka tidak boleh tidak ngabina panèka. Ta' kèngèng è dâlem syarè'addhâ Nabi Adam. Kodhu orèng sè èlahèrraghi sè jhung budiyân. Pas Habil panèka lahir abhâreng tarètanna jhughâ binè' panèka biyasa. Dhâddhi sè Habil panèka ajhâjhudhu kalabân tarètanna Qabil. Sè Qabil ajhâjhudhu kalabân tarètanna Habil. Tarètan sè maksod dhâddhi sèttong kalahiran. Ta' kèngèng è dâlem syarè'addhâ Nabi Adam. Pas tombu rassa dengghi hasad sè Qabil panèka. Anu, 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 dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Sampè' akhèrra pas èpatè'è sè Habil. Panèka duwâ' amponan kadhusaan dâri manossa dâ' ka Allah, dâri makhluk Allah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ètimbullaghi kalabân hasad, dengki. Sè partama, Iblis dengki dâ' ka Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Sè nomer duwâ', Qabil dengki dâ' ka. Maka dâri panèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Dengki ngakan dâ' ka sadhâjâ amal-amal bhâghus akadhiyâ ngakanna kaju tono dâ' ka, akadhiyâ ngakanna apoy dâ' ka kaju tono. Lamon panjhennengngan bânnya' amalla, powasa, abhâjâng, maca Qur'an, ahli ibadah, ahli shalat, ahli powasa, ahli i'tikaf, ahli ponapa, tapè è dâlem atèna panjhennengngan bâdâ dengki, ghu' è akhèrat bhângos kabbhi, adâ' kabbhi. Bâdâ sèttong panèka, mokka' toko. Wah, bâdâ sèttonga mokka' toko panèka kèya, neng-enneng è seddi'in. Wah, orèng bânnya' entar ka sè sèttonga. Huh, arowa la. Engko' asal rèya ghi' man-nyaman, molaè ghân bâdâ rowa, engko' èsaèngè, èkowa. Pas terros tombu rasa dengki. Naudzubillah. Dengki, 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 dengki. Panèka dengki panèka sèttong panyakèt sè tadâ' ghunana. Dhâddhi sajân molbol nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' ka kancana, dâ' ka lawanna ka'dissa', sajân sakè' atèna. Padahal sè èparèngè nè'mat ta' kèra sajân sakonè'. Sè bâ'ân sajân sakè'. Dhâddhi panèka sala dhusa èngghi sakè', sakè' atèna. Na'udzubillah, na'udzubillah, lamon ta' kaparèngan hidayat, pas entar dâ' ka dhukon. Arowa, sè anu, sè mokka' toko neng seddi'in sèngko' rowa. Anu, sapanèka pesanan. Na'udzubillah, pas èsèhèr. Subhanallah. Panèka gara-gara hasadan min indi anfusihim. Hasad. Dhâddhi, hasad panèka, dengki, panèka awwalu ma'siyatin dhaharat. Dâ'-adâ'ân ma'siyat, dâ'-adâ'ân dhusa sè dhahir dâri Iblis bân dâri Qabil. Subhanallah. Dhâddhi, merasa tersaingin. Tapè ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, nya'-bânnya'an sè merasa tersaingin neng-enneng è sesuatu sè panèka lakar ampon dhâddhi kabanggaanna abâ'na dhibi'. Dhâddhi, lamon ompamana abâ'na bangga neng-enneng è dhâlem urusan kasab, akasab, pas bâdâ kancana akasab, lebbi molbol, lebbi nè'mat, lebbi rajâ, dengki. Bâdâ orèng sowarana bhâghus, pas bâdâ orèng laèn sowarana bhâghus, mon alagu panèka lebbi lebur, lebbi orèng, pas dengki. Bâdâ orèng ila akhirihi. Sampè' jhughâ panèka, na'udzubillah, lamon ta' èparèng raksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, arembet-rembet sampè' merrè dâ' ka para ulama. Dhâddhi panèka dengki, hasad. Ketika mokka' majelis ta'lim, bânnya' pangèkotta. Masya Allah, senneng. Tapè tao-tao ollè sataon 2 taon, bâdâ orèng laèn panèka mokka' majelis ta'lim kèya. Wah, orèng panèka lebbi rajâ, lebbi lebur, lebbi panèka, lebbi panèka. Pas èghâressa ta' nyaman dâ' ka atèna. Maka panèka, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Adapun tambâna dengki, maka sè partama, sopajâ onèng bahwa sadhâjâna panèka atoranèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon sèngko' dengki, dâ' ka orèng rowa, maka berarti ko' su'ul adab dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna lakar la èator bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' berarti ta' endâ', ta' narèma dâ' ka atorra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sè partama. Sè nomer dua, sopajâ apangrasa bahwa kemungkinan orèng laèn sè èparèngè nè'mat sè palèng rajâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemungkinan bâdâ hikmat sè ta' èkataowè sèngko', mungkin amalla èkatarèma, mungkin dâ' remma, maka èberri' nè'mat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan sèngko' enjâ'. Dhâddhi kemungkinan. Maka sè terakhir èngghi panèka sopajâ apangrasa bahwa al-hasad, dengki, ya'kulul hasanat, ngakan dâ' ka sadhâjâna kabhâghusân, kama ta'kulun narul hatab, akantha sè kaju tono ngakan dâ' ka, kantha apoy ngakan dâ' ka kaju tono, adâ' bânas kabbhi è akhèrat. Dhâddhi, karogiyan sè sanget rogi engko' ta' endâ', lamon bâdâ orèng laèn èparèngè nè'mat, engko' ta' endâ'. Kata'endâ'ân engko' rè kèng karo coma pèra' sakejjhâ' neng è dhunnya. Tapè paghi' è akhèrat, adâ' sakabbhiyânna tang amal. Maka rè kan sèttong karogiyan sè sanget rajâ. Dhâddhi apalah, mon enga' rèya ta' osa engko'. Apa polè, al-mu'minun ikhwatun, orèng-orèng mukmin arè satarètanan. Dhâddhi kodhu padâ salèng ngabruin, kodhu padâ salèng abhânto-parbhânto ila akhirih. Maka dâri panèka bisa èlang sèfat hasad. Dhâddhi, pertamana maksiat sè zahir neng è makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka hasad. Dhâddhi, manossa èdhâddhiyâghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' mungkin kadhibi' masthè bâdâ bhârengnga, masthè bhuto sèttong ka sèttongnga, masthè bhuto sèttong ka sèttongnga. Jadi, ketika enga' bahwa sèttong ka sèttongnga padâ bhuto, padâ ila akhirih, maka è bâkto panèka bisa èlang juga hasad. Jadi, kita, ponapa nyamana, kodhu ngaonèngè bahwa orèng mukmin sèttong ka sèttongnga padâ kalabân bângonan, sèttong ka sèttongnga padâ salèng tunjang-manonjang, padâ salèng bhuto-ngabhutoaghi. Dhâddhi panèka, sè bisa'a panèka kodhu bâdâ bessè neng è dâlem. Bessè panèka malolo ta' cokop mon tadâ' semmènna. Semmèn malolo panèka ta' cokop mon tadâ' beddhina. Beddhi malolo panèka ila akhirih, dhâddhi panèka padâ salèng bhânto-mambhânto. Dhâddhi, maka ketika padâ salèng marasa ngabhutoaghi, maka è bâkto panèka tadâ' rasa kibber, tadâ' rasa kasombongan, tadâ' rasa, maka bisa berjalan kalabân samasthèna. Karena sè kowat jhughâ bhuto dâ' ka sè lemah, sè lemah jhughâ bhuto dâ' ka sè kowat. Dhâddhi padâ kalabân bângonan panèka. È sèttong sa'at bhâdhân kaulâ aghâbây masjid neng è compo', panèka cè'pon ampon ngècora. Sadhâjâ ampon bâdâ. Bessè ampon bâdâ, bâto cor ampon bâdâ, semmèn ampon bâdâ, ila akhirih ampon bâdâ. Cè'pon dhân kaulâ ampon saè lagghu' ngècor. Cè'pon sè tokangnga ta' bisa ghânto kèya ngècor dâ' remma. Panèka ghi' sobung perrèng aghiyâ'ân. Wah, dâ' remma perrèng? Perrèng kaangghuy jhâng-tonjhâng. Dhâddhi ghi' bhuto ka perrèng panèka. Bhuto pagghun. Dhâddhi, urusan panèka, urusan kata'padâ'ân panèka ampon karna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyipta, tapè justru kata'padâ'ân panèka èpasèttong neng è dâlem sèttong tojjhuwân. Dhâddhi padâ kalabân, dhâddhi orèng sè soghi, sè mèskèn, panèka ampon anèka ragam sadhâjâna. Orèng sè soghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' ibtila, èberri' ujian sopajâ bâ'na abhânto dâ' ka orèng sè mèskèn. Orèng sè mèskèn èparèngè ibtila bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè ujian kaangghuy bâ'na sabbhâr. Dhâddhi panèka padâ kabbhi, dhâggi' bilâ ampon masèttong, maka padâ ampon panèka padâ. Dhâddhi, ta' mungkin orèng sèttong sadhâjâna mesthè ampon beraneka ragam. Dhâddhi, ta' mungkin orèng dhâddhi presiden kakabbhi mon tadâ' ra'yat. Ta' mungkin orèng dhâddhi ra'yat kabbhi mon tadâ' presiden. Ta' mungkin. Dhâddhi, padâ kalabân ghârighi' panèka. Ghârighi' sè tonjhu' tengnga lebbi tèngghi. Sè tonjhu' duddhing, tonjhu' manès lebbi mandhâp. Lebbi mandhâp polè tonjhu' duddhing, lebbi mandhâp polè tonjhu' enthèk. Sè palèng mandhâp tonjhu' polempolan. Tapè sanajjhân mandhâp panèka èpalempowan sakonè'. Dhâddhi keindahan panèka. Masya Allah, indah. Mon ompamana polempolan panèka nè'-kènè' padâ bân tonjhu' manès, kan ta' lebur panèka. Dhâddhi panèka èpapendhâ' tapè èpalempo sakonè' panèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, dhâddhi keindahan. Dhâddhi ketika sapanèka, saompamana pasanan èpaloros kakabbhi, pas èpaloros kakabbhi, pas tonjhu' manès panèka lanjhâng, tonjhu' thèken-thèken lanjhâng. Ta' lebur panèka ya bhâsa ghi, ngoten. Ongghu ta' lebur. Arowa ma' ghârighi' ma' pas padâ jâ' pon sèn. Ta' lebur. Justru panèka, masya Allah, dhâddhi keindahan. Dhâddhi kaleburan. Tapè, bilâ èkaparlo, pas pènter panèka. Ngakana, ayo ngakan. Nah, bilâ ngakana panèka, nyorot sè sakonè' panèka. Sè tonjhu' tengnga nyorot sakonè', sret. Nah. Pas akompol neng è pèrèng, pas rata panèka. Ngakan saè, maksudnya. Masya Allah. Ma' nyaman rèya. Coba pas ta' bersatu, artèna padâ ngala' karep dhibi'. Sè tonjhu' tengnga pagghun, engko' pagghun ta' nyorodhâ, masalan. Jhâ' sè tonjhu' panèka engko' pagghun. Wah, panèka. Dâ' remma sè ngakana panèka. Ta' bisa, bhuntenan. Dhâddhi panèka, subhanallah. Mènabi ampon èkaparlo, sret. Nah. Masya Allah. Pas panèka kembul sakonè', panèka pas dhâddhi kembul. Ngakan, wah, nyaman. Dhâddhi panèka ampon aneka ragam sapanèka ampon. Justru orèng ajhâlân, orèng ajhâlân, ajhâlân alèmbâi, sret, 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 sret. Dhâddhi keindahan, dhâddhi kabhâghusân. Mènabi alèmbâi sè kanan ka adâ', sè kacèr ka budi. Lebur panèka bhâghus. Mon pas padâ ta' endâ'. Sè kanan ka adâ', pas sè kacèr engko' ka adâ' kèya. Wah, ajhâlân pas. Ko' lebur panèka, ta' lebur, bhunten. Panèka nyaman abhidhâi endâ' ka hikmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, èkoca' vampir. Ajhâlân suwè nèka. Dhâddhi, subhanallah. Sadhâjâna bâdâ hikmatta. Maka, jhâlânin neng è kata'bidhâ'ânna. Tapè harus kor-akor. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi soko duwâ'ân. Maksodda, hikmatta èngghi panèka, ketika atèndhâk soko sè kanan, soko sè kacèr neng-enneng adhânte'. Soko sè kacèr atèndhâk, soko sè kanan neng-enneng adhânte'. Mon pas padâ ajhâlân kakabbhi ta' rèng paha lonca' panèka nyaman. Ta' bhâghus, bhuntenan. Dhâddhi, sapanèka. الصلاة والسلام عليك. Dhâddhi panèka. يا إمام المجاهدين. يا رسول الله. Nyo'on cokop ghân ka'dinto. satawa bisaos. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhân lagi pada acara lastarèn asar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma, wa la taj'al minna wa la ma'ana wa la fina syaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha, fayassir umurana, washrah sudurana, wakhtim bis salihati a'malana. Rabbana taqabbal minna bi jahi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmatil Fatihah.